Alustame meie esimest hooaega Ära karda podcastis ja täna meie esimeseks külaliseks on Mihkel Vetemaa. Me kutsusime su siia esimesena, sest me tundsime, et need teemad, mida sa oled jaganud enda sotsiaalmeedias ja asjad, millega sa oled tegelenud, on tohutuks inspiratsiooniks olnud nii noortele kui tegelikult ka meie tiimile. Pean mainima, et sa oled väga mitu korda tulnud meie koosolekutel jutuks. Aga miks sa meil jutuks oled siis tulnud? Ehk siis esiteks sellepärast, et kindlasti podcasti maastikul oled sa meil üks suur eeskuju, olles siis aasta 2021 podcasti, Täitsa Pekkis podcasti asutaja, üks asutajatest ja üks kaassaatejuhtidest. Väga võimas, mida te olete teinud paari aastaga 164 episoodi salvestanud tohutult. Ma olen täiega fangirl, nii et sellepärast ma täna siinpool diivanit ka istun. Nii, ja mis siis veel? Ehk siis see, kuidas sa oled alustanud värske startupper ju, oma vennaga alustanud selle aasta algusest Eerikuga koos Pailandsappi, kindlasti räägime sellest täpsemalt, ning muidugi see, et sa oled elanud Vietnamis, tahame kindlasti kuulda, kuidas seal läks, ja ka see, et sa oled läbinud Camino de Santiago palverännaku teest mõne osa, ehk siis mis need õppetunnid seal olid, sellest kõigest me kindlasti täna räägime. Ja võib-olla ma tooksingi siis välja selle postituse, mida sa siin nüüd vist juba kuu tagasi tegid sotsiaalmeediasse, kus sa väga avameelselt rääkisid enda ärevushoost ja sellest, mida kõike see sinu jaoks tekitab, ehk siis see mõte, et elu ei ole alati ilus ja roosiline, vaid mis seal kõik nagu taga on ja kuidas sellest on ka väga okei rääkida ja seda näidata. Ja kui sa räägid, siis muidugi see jõuab inimesteni ja sealt tulevad ilusad asjad. Ning minu jaoks isiklikult on Täitsa Pekkis podcast olnud tohutult inspireeriv ja selle poole pealt ka, et ühelt poolt need, keda te intervjueerite, on väga põnevad inimesed, aga teiselt poolt see, kuidas sa räägid ise oma neid vürtsi lisavaid lugusid sinna juurde, saab palju naerda ja saab palju tegelikult teada, mida enda juures arendada. Ehk siis see on olnud väga, väga põnev ja sellepärast me täna siia kutsusimegi. Nii et vaatame, mis me saame noortele edasi anda. Nii et seega tere, Mihkel! Tere, vau! Aitäh sulle nii ilusa sissejuhatusest. Keegi ei ole nii armsasti mind nagu sisse juhatanud ja nii põhjalikult kõike uurinud. Väga-väga meeldib. Ülihea meel siin olla. Tere ka minu poolt. Alustame siis uue traditsiooniga, milleks on siis ütle nüüd sõnakaardimäng. Ehk siis see käib niimoodi, et sõnakaardid on näoga laua peal ülespoole. Mina hakkan keerama tähti ja kiiruse peale siis hakkame vastavalt selle tähega siis neid sõnu ütlema. Ja kes esimesena ütleb, saab nii-öelda kaardi endale. Oota, tähe, selle, sa ütled siin tähe? Laua peal on need sõnakaardid ja mina keeran teises patakast siis tähe ja siis kiiruse peale ütled selle tähega mingi sõna. No, tavai, proovime. Oled valmis? Jaa, alati. Esimeseks on siis positiivne iseloomu omadus. Täht M. Meeldiv. Väga hea. Täpselt. Meeldiv võiks kõlada positiivselt. Siis on puuvili. Apelsin. Purpuus. Väga hooajaline värk ikka. Siis on tööriist. Tungraud. Kerli, sa oled aeglane. Võtan kohe ennast kokku. No nii, siseorgan tuleb nüüd. Let's go. Mis seal on ka? Kõhulihas? Ei, see ei ole siseorgan. Kilpnääre. Jah, just. Ilmselt kvalifitseerub. Läheb ikka siis vast läheb. Täiesti blank. Nüüd on raamat. Emakeeleõpik. Vana hea ikka. Põhimõtteliselt läheb vist ikka, jah. Aus, läheb muidugi. Väga oluline raamat. Nüüd on linn Euroopas. Kopenhagen. See on C-ga. Eesti See on keeles C-ga. K-ga, jah. No, jah, sobib. Jopas, see oleks piinlik on. Laul. No, raudselt ei tea. Jott-tähega. Juss ja sõbrakesed. Ise mõtlen väga öelda. Ma ei tea, kas on olemas. Raudselt on olemas. Keegi kuskil ikka on olnud. Jääär tuleb ette, aga mingit laulu ei tule. Mul ei tule kindlalt. Võtame uue tähe. Jääär läheb. Ma annan selle punkti ära. Jääme jääre juurde. Meil mõni laul ikka on. Need on seriaal. Tuleb välja kõik, mida me vaatame. N-tähega. Ma ei tea mitte ühtegi seriaali N-tähega.
Netflix tuleb suurelt ette, aga mis nad näitavad N-tähega, kindlasti midagi on. Võtan uue tähe, ärme sõna ära keera. Okei, võtame uue tähe, vaatame. P. No ei vaata piisalt sarri või? Vist tuleb hakata vaatama rohkem. Tuleb midagi vaadata. Põhtähega sari. Mul ainult käib kogu aeg meeleitel koduperene, siis peas ringi mõtlen, kuidas seda põhhi või N-tähega öelda. Jah, mul on Friends ainult. Padjaklubi. Nice! Jaa, tuli ära. Ja Eesti oma ka veel, nii tore. On ju, kodusid tuleb toetada. Siis on söögikoht või restoran. Ulits. Jah, Jaa. Vana hea. Väga hea. No nii, meil on mõni veel jäänud. siis on loom. T-tähega. Tiiger. Ma sain oma esimese kaardi. Brit, go Brit. Ja viimaseks on automark. Subaru. Väga hästi. No nii, loodame, et Brit võtab mu see mikri kaasa. Loodame, et siis tuli veits mõtteid. Aga tegelikult ma siis natuke paljastan meid siis ka, et me jätsime selle automargi meelega viimaseks. Sest et mulle meeldiks kuulata sinu ilusat autolugu, kuidas Vision Boardil olevast bemmipildist saab asi päriselus. Kuidas see siis nagu võimalik on, et noored teaksid, et see, mida nad sinna kleebivad, võib saada reaalsuseks? Ma ei tea, kas see auto on nagu kõige parem asi, mida endale tegelikult nagu väga suureks eesmärgiks võtta. Eriti nagu mingi linnas elades tegelikult võiks nagu olla selline linnasõbralik ja rohemõtlev, mitte et ma nagu ise nüüd oleks. Tähega tulin autoga ka täna siia, oli tore. Aga ma ei tea, ma olen Vision Board'e ja eesmärke, nagu selliseid 100 eesmärgi nimekirja endale päris palju teinud ja unistanud nagu paberi peal. Ja ma hiljuti vaatasin oma seda 100 eesmärgi nimekirja läbi, päris palju asju oli tegelikult sealt täide läinud. Kuidagi nagu iseenesest, et ühtepidi ma täitsa usun küll, et tuleb need mõtted peast välja saada, paberi peale kirja panna, mida sa nagu tahaksid ja need autod ja telefonid võivad ka seal olla. Sest tegelikult nagu see auto on nii veider asi, et see on nagu ühtepidi väga palju peavalu mulle toonud, selle parandamine on kallis, kütushind tõuseb, aga teistpidi, no kurat, nii meeldib, lihtsalt see on mu lemmikauto, mis ma teha saan, nii meeldib, et teeb õnnelikuks ka, et kuidagi ma ei oska otseselt nagu vastata su küsimustele, aga tasub nagu teadlik olla eesmärkidega, mitte liiga kinni jääda nendesse ja siis kuidagi ajapikku nad vist juhtuvad. Aga kui sa neid liste oled teinud, kas sa siis näiteks teatud aja tagant vaatadki, et sa ütlesid, et sa nüüd oled vaadanud, kas sa vaatad näiteks iga aasta alguses, et siis mõelda, et okei, nüüd sellel aastal võiksid juhtuda need asjad? Üldiselt ma vaatan suvaliselt ja just nagu sellised pikkasid nimekirju, kus ma lihtsalt unistan, neid ma vaatan täiesti suvaliselt ja mitte üldse tihti, et võib-olla paar korda aastas satungi neid uuesti vaatama. Ja ma ei ole väga struktuurne üldiselt just nagu selliste kuu või aasta eesmärkide seadmisel, et ma mingi hetk tegin seda ja elasin hästi sellisesse nagu iga kuu mingid eesmärgid, numbrilised eesmärgid, goalid, aga see lõpuks muutus mulle nii raskeks, sest kui kuud ei läinud nagu niimoodi, siis ma olin väga kuidagi nagu kinni selles mõttes ja see hakkas väga palju frustratsiooni tekitama ja halba enesetunnet. Kuidas sa alustasid sellega või kuidas sa jõudsid selleni, et üldse tulla selle peale, et panna neid asju kirja või nagu näha selles midagi positiivset enda jaoks? See on hea küsimus. Väga ammu kuidagi täiesti juhuslikult ma sattusin mingitesse seltskondse gruppidesse, raamatute, videodeni, kus nagu mõeldigi nagu enesearengu peale, eesmärkide seadmisele, kasvule, et loed, õpid kogu aeg. Ja ma tõesti nagu ei väleta, aga väga-väga ammu kuidagi nagu võib-olla lihtsalt keskkond minu ümber, inimesed, kes minu ümber olid sellised. Tulles nüüd tagasi selle podcasti juurde, siis Täitsa Pekkis on, ma arvan, tuntud nimi väga paljudele, aga võib-olla ei teata nii-öelda telgitaguseid, nii et räägi meile, kuidas see Täitsa Pekkis podcast sündis. See on pikk lugu, aga lühidalt rääkides, ja kusjuures tegelikult me oleme kokku salvestanud mingi 190 saadet. Et me vanasti pandi igale numbrit ette kuidagi, aga tõesti neid saated on palju. Mina ja Kats, me oleme parimad sõbrad ja me oleme olnud juba väga pikalt, mingi üle 10 aasta parimad sõbrad, kunagi Tartus kohtusime ja mingi hetk ma hakkasin võrkturundust koos tegema temaga ja seal kuidagi meie nagu see side tekkis ja väga nagu saime aru, et meil on väga hea meeskond ja me kuidagi saame üksteisest väga hästi aru.
ja siis see läks täiega pekki, see võrkturundus, ja siis meil läksid kõik muud asjad ka elus pekki ja tekkis selline spiraal, allamineku spiraal, kus kõik projektid, mida ma tegin, ma kuidagi jätsin pooleli, ma ei olnud järjepidev nendes ja siis tekkis selline nagu feedback loop, et ma jätan kõik asjad pooleli, ja siis ma jätsin kõik asjad pooleli, mis toetas minu mõtet, ma jätan kõik asjad pooleli, mille pärast ma jätsin kõik asjad pooleli. Ja niimoodi ta meil läks ja Katsil olid omad suured väljakutsed elus ja siis ühel suvepäeval ta lihtsalt ütles mulle, et kuule, lähme kohvile, mul on üks mõte. Läksime kohvikusse, Viru keskuse kõrval minu meelest istusime ja ta ütles, et kuule, hakkame tegema podcasti. Ja mina ise olen nagu podcast'e kuulanud enne seda juba nagu hästi palju ja Kats tegelikult tahtis telesaadet teha kui alguses, aga siis ta tundus, et äkki telesaade on liiga keeruline, millest alustada. Ja siis ta oligi niimoodi, et tal oli öösel tulnud pähe, et täitsa pekkis ja kuidagi mõte oligi see, et tavai, et hakkame rääkima inimestega sellest, kas neil läheb ka perse või me oleme nagu kaks ainsat veidrikku, kes ei saa üldse asjadega hakkama. Ja sealt me alustasime. Kuidas siis täna tundub, kas te olete ainult kaks ainsat veidrikku? Üldse ei ole nii tore, nagu see on nii, see, kuidas see saade ja selle saate tegemine nende huvitavate inimestega, nende väljakutsetest rääkimine, meid inimesena kasvatanud on meeletu. Ja see enesekindlus, mis annab kuidagi, et kõigil läheb kogu aeg nii halvasti, see on nii tore, see on nii naljakas, kui muuta inimestega tutvun, siis kuidagi ma suhteliselt kiiresti küsin selle kohta, et midagi pekki läinud või, ja siis kui ütleb jaa, siis ma mingi, super, väga hea, nii räägi mulle. Et see kuidagi jah, kõigil läheb pekki, aga see, kuidas inimesed suhtuvad sellesse, kuidas nad üle tulevad, kuidas nad välja tulevad raskustest, see on mingi. Võib-olla siit tulemegi siis selle meie nime juurde, et ära karda, et kui sa nüüd mõtled tagasi selle esimese nii-öelda podcasti osa peale, kas oli hirm enne seda, kui te seda tegema läksite? Hirmu ei olnud. Elevus kindlasti oli, mingi närv ka kindlasti, ikka närv oli sees ja niimoodi, hirmu ei olnud. Ja jah, miks meil nagu oli närv sees, et me esimeseks saateks kohe kutsusime suhteliselt nagu maineka inimese ka ja siis tead kuidagi ise jooksin kokku ja see oli Kaido Pajumaa ja siis ma mäletan, et ta rääkis nii keerulistest teemadest, et ma vahepeal olin täiesti lost nagu, aga ei tegelikult läks hästi. Ja mida sa täna võib-olla ütleksid noortele, kes meid kuulavad ja kõik teevad tänapäeval podcasti, igaüks võib lihtsalt võtta mikrofoni, isegi oma toas nii-öelda alustada, sa ei pea ju videoga seda tegema. Et kuidas tegelikult alustada seda niimoodi, et see oleks nagu teistsugune või mis see nipp seal taga on, et sa nagu ühelt poolt kas jääd seda tegema või et sa leiad ka need kuulajad tegelikult enda jaoks? Ma ei tea, kuidas olla teistsugune. Tüke klišee on see, et üldiselt mida sa teed, proovi jääd iseendaks. Aga tead alati ei tasu iseendaks ka jääda, mõnikord on vaja nagu paremaks iseendaks võib-olla saada, aga peamine nagu see nipp on ikkagi see järjepidevus, et see on nagu hästi oluline ja öeldakse küll muidu üldiselt jah, et kui sa tahad mingit podcasti teha, siis tegelikult mingis niši valdkonnas või mingis väga kitsas kohas võib-olla, kus ei ole nii palju asju, on lihtsam alustada, aga päeva lõpuks on ikkagi see, et kui on mingi asi, vahet ei ole, kas siis sa tahad teha ka pekkiminekutest saadet või raskustest saadet, no siis tee lihtsalt, hakka pihta ja pane endale eesmärk lihtsalt, et ma ei tea, et enne ei anna alla, kui sa 50 saadet teinud oled või 36 või 100. Et meil oli niimoodi, et Kats ütles, et hakkame tegema, siis mina olin, et jaa, tavai hakkame küll, aga teeme mingi 5 tükki ja vaatame, kui ta on. Ja siis Kats ütles, et ei, teeme 100. Et kirjutame alla, et teeme 100, siis ma vaidlesin temaga tükk aega ja me jäime minust 30 peale. Et me kirjutasime paberrätikul alla, andsime allkirjad ja me teeme 30 saadet vähemalt, enne nagu ei kuti. Et ma arvan, et see on nagu see peamine tööriist, et edukaks saada. Lihtsalt hakkad pihta ja teed enesekindlalt oma asja. Sest kui sa teed 30 saadet ära, siis sa õpid nii või naa selle jooksul, sest see peab nagu mingi eesmärk olema, et sa õpid selle tehnika kohta, muude asjade kohta, aga tuleb kiiresti alustada. Mis sa tunned, et teie puhul on see eduvõti olnud? Ma arvan, et meie meeskond, et kellegiga koos alustada, kindlasti on lihtsam, mina on inimene, kes üksi väga ei suuda tegelikult ideid ja asju ellu viia. Et ma olen alati arvanud, et ma olen selline hull nagu driver või generaator ja tegelikult ma olen mingi human design järgi aru saanud, ma olen projektor. Et mul on kutset vaja, mul on inimesi enda ümber vaja, kes mind toetavad. Et tiim, aga meil selles mõttes võesti oppas, et nii pikalt eelnevalt tegime müüki, et süki inimeste intervjueerimine tuli meil tegelikult päris hästi kui algust välja.
ma arvan, et minu haavatavus on väga palju meile kaasa aidanud, et mina kui siis nagu saatejuhina väga palju avan ennast, väga palju teen ennast haavatavaks ja see aitab ka meie külalistel ennast avada ja me päris palju paneme rõhku ruumi loomisele, et see on veidi asi, et hoia ruumi, hoia seda keskkonda, kui inimesed tulevad meie juurde, me vaatame, neil oleks mugav, hea, rõõmus ja kui inimene närvis, me võib-olla alguses ajame temaga tund aega niisama enne juttu, kui me hakkame pihta, et me tutvume temaga ja lihtsalt proovime seda ruumi nii palju üles ehitada, turvatunnet, kui vähegi oskame. Ja see on, ma arvan, üks selline eduvõti meie jaoks võib-olla meie formaadi puhul. Jah, see kõlab süke mõnusalt ja koduselt, sest kui neid saateid ka niisama kuulata, siis tegelikult ka endal tekib süke hästi hubane tunne, et nagu lähed kaasa selle mõttega, mis sealt tulevad. Selles suhtes mõnus. Läbikäis haavatavus. Hetkel on nutiajastu ja seda kriitikat leiab igalt poolt. Kuidas toime tulla kriitikaga? Kindlasti on kogemusi. Ei ole väga palju kusjuures. Pean ausalt tunnistama, me ei ole selles mõttes nagu, jah, et me podcasti maastikul tõesti ka vahepeal olnud üks kuulatavamaid ja saime selle tiitli, aga me ei ole väga palju kriitikat saanud, sest me ei ole veel nagu nii suured, et noh, kui me räägime nagu sellest meediakriitikast, eks ole, influencerite kriitikast, siis seda saavad ikkagi need tohutult populaarsed mõjutajad või suunamudijad, kas siis kuskil uudistes ja nii-öelda nagu veebimeedias, et me ei ole väga palju saanud, inimesed ei oli piisavalt meist. Ja see on väga okei, mulle meeldib ja loomulikult me oleme nagu tagasisidet ikka nagu konstruktiivset kriitikat saanud meie kuulajatelt või et issand, palun ärge sööge otse mikrofoni on ju siuke asi, mis jääb igaveseks meelde, aga üldiselt kriitikat ma olen nagu mujal elust tegelikult saanud, aga kui ma olin hästi noor, siis ma ehitasin mingi kaitsekihi endale ümber ja kuidagi tegin näo, et mind nagu üldse ei huvita teiste inimeste kriitika, et tegelikult see ei olnud kõige tervislikum lähenemine, et mind üldse ei huvita, mida teised arvavad nagu mitte keegi teine, et ma nagu läksin veits ekstreemsemaks, aga minu jaoks kuidagi see aitas väga palju nagu saada selleks, kes ma olen, et ma lihtsalt mingi hetk ütlesin noorena endalt, mul on täiesti savi, mida teised ütlevad. Kui aus see vastus täna on, et sul on täiesti savi? Ei ole täiesti savi. Aga ma olen suhteliselt tuim küll nagu mingisugustele negatiivsetele sündmustele või juhtumistele ja ka arvamustele, aga pigem nagu ma ikkagi hoolin, kui inimesed hästi ütlevad. See mõjutab mind räige, et ma täiega tahan, et inimesed mulle hästi ütleksid ja mind tunnustaksid ja kiidaksid. See mind hästi palju sütitab, et minu ego on nagu selline, et ma tegelikult vajan seda teatud sellist approvement'i või mingit upitust teistelt, et seda saadest peab teisi ka upitama, sa upitad siin natukese vastu. Jah, et käsi peseb kätt siis nagu käib mõlemad pidi. Aga võib-olla tulemegi siis, hakkame siis vastupidi liikuma, et me alustasime siin hästi tänapäevastest asjadest, võtame siis kohe selle startupi ka ette. Et kuidas sa selle puhul tunned, see on nii-öelda mõnes mõttes sinu väike beebi justkui, et kui sa selle puhul oled saanud mõnda tagasisidet, siis kas sa võtad seda näiteks teistmoodi hoopis? Ei, no ei ole seal ka saanud mingit sellist kriitikat, mul ei ole nagu sellist kogemus olnud, et nagu ma oleks mingit heiti kunagi kuskil nagu saanud verjatud mingi lapsepõlve kool, aga ei, see on täiega beebi ja tagasisidet võtan väga nagu, väga, kuidas nüüd, kaine mõistusega, et ma olen nii palju asju juba teinud ja selles võrreldes mõnega võib-olla vähem, võrreldes mõnega päris palju, et ma suudan väga hästi juba ikkagi analüüsida tagasisidet, et kas see on päris, et kui inimene ütleb midagi, siis tegelikult ma nagu tunnetan ära, et okei, et kas see on asi tõesti, mida saab parandada, kas see käib pihta või see tuleb mingisugust negatiivsest kohast kellelgi, et niimoodi on saatega, niimoodi on kõikide muude asjadega, äpiga on nagu täpselt samamoodi, et see analüüsivõime kriitika osas on päris oluline tegelikult. Kas sa tunned, et see võib tulla mõnest sinu eelnevast nii-öelda kogemusest, et sa oled seda analüüsi õppinud või kuidas näiteks üks noor, kes koolis ütleme, et ei kiusata, aga ikka õpetajatelt saad mingit halba mõtet ja värki-särki. Kuidas sa nagu sealt võiksid välja arendada selle, et sa nii-öelda analüüsid seda nagu rahulikult ja võtad enda jaoks mõistusega seda? See on väga hea küsimus, et ma arvan, et minu jaoks see on olnud selline väga pikk töö, mis on siis endas väga palju erinevaid aspekte hõlmanud, et ühtepidi ma olen päris palju lugenud igasuguseid raamatuid, nii-öelda üldse suhtlemise kohta, enese arengu kohta, mõtteviisi kohta. Ma olen hästi palju kuulanud podcast, et 100 võib-olla tänaseks
500 erinevat podcast'i olen kuulanud nagu osa, sealt saad nii palju juba mõtteid, inimesed jagavad oma emotsioonide, kuidas asjadega hakkama saada. Inimestega rääkimine on suur osa ka, et need inimesed, kes minu silmis on tugevad, et kuidas nemad mõtlevad, ongi, et ma küsin tähti inimestelt, kuidas sa nagu mõtled või kuidas sa, no ma ei küsi otseselt niimoodi, aga ma küsin tihti umbes tõesti niimoodi, et kuidas see pani sind tundma või mis mõtted sinu peas tekkisid. Ja see, siis jälle kuulad kedagi teist mingis olukorras ja sealt võtad midagi omaks ja kolmandaks ongi lihtsalt see, et ise lihtsalt peas nagu mõtled neid asju läbi. Lihtsalt istud ja mõtledki vahepeal mingite asjade peale, mida keegi sulle öelnud on või mida sina öelnud oled või mida sa tunned. Ja kui sa seda nagu kõike teed, siis kuidagi see tuleb nagu iseenesest, sa hakkad paremini asjadest aru saama. Ma ei tea, kas sa vastasid küsimusele või sa võid täpsustada. Ei, see oli väga hea. Vahepeal ma valgun oma asjas väga laiali, siis võid alati täpsustada või öelda, et kuule, ma ei saanud aru praegu. Me teame ka seda, et sa oled Ameerikas raamatut müümas käinud. Mis oli see põhjus, miks sa selle tee ette võtsid? See praegu seob, mis see üks küsimus oli, et kust ma alguses üldse, alguses küsisite midagi, et kust ma üldse alguses puutusin eesmärkid seadmisega kokku. Ma arvan, et raamatumüük võib olla üks esimesi, see oli üks esimesi selliseid suuremaid mõjutajaid minu elus, mis lükkas mind ka sellisesse nagu kuidagi ongi, et sea eesmärke ja mõtle suurelt ja tegelen enesearenguga ja minu üks perekonna tuttav on seda teinud väga pikalt, väga hästi. Ja tema siis kunagi gümnaasiumi ajal juba pani mulle käpa peale, ütles, et ülikooli lähed, siis on minek. See tundus mulle fun, nagu come on, USA, täiega meeldis USA noorena. Et see, kuna ma olen selline pigem nagu inimene, kes tahab katsetada, kõike uusi asju proovida, seigelda, siis see oli väga lihtne otsus minu jaoks, et muidu kui ma lähen USA-sse rampsemi, ma panen mullu seal ja vaatan, et võib-olla nagu, miks see oli otsus mulle, et see ma nagu ikkagi nagu väga reaalselt tajunud, kui palju seal peab tööd tegema või kui palju ma pean tööd tegema, et oma eesmärke nagu saavutada, eesmärgid olid suured, aga see tundus lihtsalt nii fun. Mis oli sellega seoses kõige suurem õppetund? Iseendaga ikka see võitlus, et on nagu mitu erinevat hästi suurt väljakutset oli. Üks oli iseendale seotud lubadustest kinnipidamine, et kui ma seadsin endale mingisuguse päeva eesmärgid või me seadsime koos neid seal ja kui tihti ma nagu lasin üle neid kuidagi või tegin nagu veits vähem, et ma nagu, minus oli seda powerit, et teha mingeid asju ära, aga seal ma nagu andsin alla hästi tihti, oligi see, et nagu tegin vähem või nagu olingi nii, et sai juba küll, et ma ongi, et nüüd kui nüüd asi kokku, üks õppetund, mis ma seal sain, oli see, et see oli nagu halb õppetund, et ma ei pushinud ennast, ma sain nagu teada, et vau, ma võiks ennast nii palju pushida, aga ma nii tihti ei pushi ennast tegema natukese rohkem enda potentsiaali nagu püüdma, et see oli siuke nagu halb õppetund, aga hea õppetund oli võib-olla nagu see, et suured, uskumatult nagu saavutamatud eesmärgid, kui need väga väikesteks juppideks seada ja lihtsalt ühe päeva kaupa võtta, siis tegelikult on nagu väga tehtavad. Et ma koputasin sellel suvel vist mingi 3500 uksele või 3000 uksele, ma ei mäleta, kui keegi oleks mu suve alguses öelnud, et edu saavutamiseks sa pead 3000 uksele koputama, siis võib-olla ma ei oleks läinudki sinna. Aga kui sa mõtled nagu niimoodi, et okei, ma pean hommikul üles ärkama ja minema esimesele uksele koputama, siis see on nagu tehtav. Tundub täiesti okei, lihtsalt tõusid ja lähed. Aga kui keegi kuuleb meid ja mõtleb, et kas minna või mitte minna, see alati käib sellega kaasas, et see tohutu otsustamine, siis mis sa soovitaksid või kuidas sa soovitaksid jõuda sellele otsusele? No, mina üldiselt soovitan täiega minna, aga inimesed on erinevad, et ma seda otsust peab ikka ise tegema, et ma ei oska väga head nõu anda, et ole kuidagi, võta kaine mõistusega ja esimene aasta nagu ära oota mingit mega suurt rahalist tulemust, et siuke nagu esimese aastaga enamus teenivad seal raha küll, kui statistikat vaadata, aga esimene aasta üldiselt on ikkagi selline nagu tohutu enese avastamise aasta. Et tahad nagu midagi, kui sa tahad midagi pöörast kogeda, tahad näha, mis on elus võimalik, tahad ennast nagu proovile panna ja reaalselt nagu, ma ei tea, fucking elada, siis mine.
aga kui sa sealt tagasi, sorry, et kui sa sealt tagasi tulid, siis kas sa nägid ka mingeid muutusi, noh, et sa võtsid sealt võib-olla mingid harjumused kaasa, aga et üldiselt ka, kas sa nagu tundsid, et okei, nüüd ma nagu suudan kõike teha, kui ma olen selle ka ära teinud? Ma ei tea, kas ma päris niimoodi tundsin, aga sealt edasi küll ma hakkasin unistama ettevõtlusest, sealt saigi nagu selles mõttes siuke minu ettevõtlusunistused, algused, mingi sellised erinevad müügitööd, raamatute lugemine, just ma olin raamatuid väiksest saadik väga palju lugenud, aga no mul väga meeldis väiksena ja siiamaani juturaamatuid lugeda ja mingit fictionit, aga sealt sai alguse, ma arvan, selline ongi enesearengu raamatute lugemine. See oli täiega, nagu sellest ma mega tänulik sellest. Käis läbi siin aastate lõikes, et esimesel aastal ei tasu sealt suuri numbreid oodata. Me teame seda, et sina olid ainult 1 aasta. Ja. Miks just nii? Väga piinlik põhjus, sellepärast, et tulin tagasi, veits nagu rahhi oli ja siis ma panin pidu ja jõhin terve aasta. Ma olin ülikoolis, fun oli ja siis ma natuks hakkasin 2. aastaks valmistuma küll, plaan oli tugevalt lähen. Ja siis põhimõtteliselt, kui see 2. aasta suvi käes oli ja ma sain aru, et ma ei olnud nagu üldse ette valmistanud, siis ma ütlesin, et kuldsed laused, kuulge, et tead, ma väga ei ole jõudnud valmistada, ma jätan selle suve vahele, ma tulen järgmine kord. Ja seda järgmist korda kunagi ei juhtunud. Ja ma kahetsesin seda aastaid. Võttis väga-väga kaua aega, et nagu kuidagi endale andeks anda selle osas või, sest jälle nagu kuidagi tundsin, et vedasin ennast alt, et nagu nii suur potentsiaal oli mul teha seda nagu nii suurelt ja nii hästi. Mis oli see, mis aitas sul endale andestada? Aeg ja võt see ei oskagi öelda, kuidagi ajaga lihtsalt nagu leppisin, alistusin, et hea küll, läks niimoodi, et minu elus siis ju pidid. See on see vana hea trikk, et nagu sa ei suuda head mõtet välja mõelda, nagu miks andeks anda või miks leppida mingi olukorraga, siis ütle lihtsalt, et ju pidi nii minema. Jah, kui me siin juba tagurpidi käime, siis tuli juttu ka ülikoolist. Me teame, et alguses õppisid sa ülikoolis reklaamindust. Siis jõudsid müügimeheks ja sealt edasi juba analüütikuks Helmesesse. Kuidas sellise karjäärimuutuse läbi viisid? See karjäärimuutus on üks asi, mille üle ma olen kõige uhkem oma elus. See on üks kõige nagu suuremaid saavutusi, mida ma teinud olen, mis tõestas mulle, et ma olen võimeline nagu asju lõpuni viima, tegema hästi. See on jälle selline hästi pikk nagu lugu, aga põhimõtteliselt ülikooli ma läksin reklaam õppima, sest see oli nagu ainuke asi, mis tundus kõige vähem nõme. Mind kuidagi ükski asi otseselt ei tõmmanud ja mäletan ühel suvepäeval nagu juba see kandideerimine hakkas läbi saama, ema ütles kuskilt ülevalt korrus, et kuule, sinna reklaami oled vaadanud Tallinnas. Mis asi? Okei. Ja õnneks ema isa maksid ülikooli kinni, selles mõttes läks hästi, muidu ma ei tea, sisse vist ei oleks kuskile väga saanud. Ja see oli fun, mulle ülikooli elu meeldis, aga rohkem nagu need peod, üliõpilasorganisatsioonid, kõik see activity. Aga ma koolis ei õppinud ja kuna ma sattusingi pärast raamatumüüki, sattusingi otsemüüki ja võrkturundust tegema, siis ma kuidagi tundsingi, et see õppimine nagu nii mõttetu kuidagi, et see ei sütitanud mind. Miks ma pean mingi psühholoogia, mingid raskeid ja sotsioloogia kontrolltöid tegema ja ma kuidagi kukkusin nendest läbi mitu korda. Ja ma järjest rohkem nagu hakkasin nägema, et ei, ettevõtlus tuleb välja ja kuidagi tundus, et elu on nii lihtne. Ja siis ma lihtsalt ei käinud koolis enam ühel hetkel. Ja siis ma ei käinud koolis nii kaua, kuni mind eksmatrikuleeriti, on see sõna vist niimoodi. Et 1,5 aastat ei läinud kohal enam ja siis visati välja. Ja ma kuidagi nägin, et mul ei ole nagu ülikooli vaja, kuna ma tahan nagu ettevõtjaks saada või müügiga tegelda, et see reklaam mind ei huvitanud nii vina. Ma sain seal poole peal aru, et ma ei taha kunagi reklaami minna. Ja siis see viis mind selles mõttes nagu olukorda, kus ma tegelikult ei olegi nagu midagi õppinud. Ma tundsin mingi hetk oma elus, et aga ma ei lõpetanud ülikooli ära, ma ei oska mitte midagi tegelikult. Kui keegi küsib, et okei, aga Mihkel, mida sa nagu oskad, mis tööd tegema hakata, siis ma tundsin, et ma ei oska mitte midagi, ainuke asi, mida ma teha saan, on müük, sellepärast igaüks võtab siin müüki tegema, lihtsalt kui tuleb välja, tuleb. Ja ma ei olnud kunagi müügis väga hea, sest müük nõuab hästi palju järjepidevust ja sihikindlust, see iseloom on savi. Ole milline tahad, kui sa numbrid ära teed, lihtsalt teed oma kõnest iga päev, siis müük tuleb ja ma olin olukorras, kus ma pidin müüki tegelikult tegema, sest mul ei olnud teisi valikuid. Ja lõpuks see viis mind väga nagu õnnetusse kohta, ma olingi väga õnnetu, sest ma pidin ainult seda müüki tegema, ma ei oska mitte midagi. Ma soovitan kõigil ikkagi nagu ülikool pigem lõpuni teha, kui ei ole nagu väga selget mingit kutset elus.
ja mind on alati IT kutsunud, tegelikult ma olen väiksest saadik peale arvuteid kokku pannud. Üks asi, mis mu vanemad minu nagu hariduse suunamises väga hästi tegid, oli see, et kui sa tahad arvutit, Mihkel, pead seal ise kokku panema, et ma annan sulle, isa andis mulle raha või ütles, et no ma annan sulle raha, et saad selle arvuti ära osta, aga sa pead selle ise kokku panema. Et see nagu, see oli lahe, mulle ka meeldis ja seal ma nagu tundsin tohutut huvi arvutite selle vastu ja ma olen IT uudiseid terve elu lugenud startupide kohta ja aga kuidas sa nagu saad sinna sisse, kuidas sa lähed sinna, kui sa ei ole IT-ga kokku puutunud, kui sa ei tea mitte midagi ja lõpuks see müügitöö ja see võrkturundusasi kukkus täiega kokku ja ma sattusin Bolti, sellel ajal siis Taxify'sse, sattusin ka müüki tegema ja ega ma seal ka väga hästi seda müüki ei teinud ja seal ma nagu see oli selline viimane tõuge, et ma saaksin aru, et jaa, tõesti, ma tahan IT-s olla, ma tahan startup'e teha, kõike seda, kui ma nägin seal seda startup'i maailma ja siis ma tegingi sellise otsuse, et ma läksin Vali IT-sse, ehk siis ma juhuslikult kuidagi avasin, ma järjest rohkem nagu andsin universumile seda, et ma tahan müügist välja saada, ma tahan IT-d ja ma tahan midagi ägedamat teha oma eluga. Ja siis õnneks oligi selline väljaõppeprogramm siis inimestele, kes ei ole IT-d õppinud just, et kes on juba nagu ülikooli eas või hiljem. Ja selle programmi eesmärk on siis 3 kuuga nagu õpetada siuke hästi baaslevel arendamisest selgeks. Ja kui ma sinna läksin ja siis oligi selle 9-5 päevad, terve suvi kestis, 3 kuud vist või 2 kuud, ma ei mäleta. Ja no lihtsalt ei saa aru sellest arendamisest. Lihtsalt ei saa aru, see nii keeruline tundus. Aga õnneks me läksime siis Helmesesse nagu mingisugusele proovipäevale või mingisugusele ekskursioonile, et näete õpilased, selline näeb välja IT-ettevõte ja kuidagi juhuse tahtel oli neil vaja analüütikut, junior analüütikut ja sel hetkel minu kogu eelnev elukogemus, kõik need võrkturunduskogemused, Bolti kogemus, müüki seal tehes, kõik need müügikonverentsid ja lavadel esinemine, inimeste intervjueerimine, nendele mingi pasa pähe määrimine, vabandust. See kõik tõi mind sellesse kohta, kus selle väikse IT-taustaga nad vaatasid, et sa oled täpselt selline tüüp, keda meil vaja on. Sa oled siuke rõõmsameelne ja räägid ja kes seda IT-asja nagu üldse ei jaga, aga tead mida, nagu me õpetame selgeks sulle. Umbes niimoodi oli, ma pidin proovitöö tegema ja õnneks mitte IT-valdkonnas üldse, kuna analüütik seal on selline pigem nagu projektijuht. Ja oligi vaja mingit protsessi analüüsida, ma otsisin välja kõik tuttavad, keda ma tean, kes mind võiksid sellega aidata, see oli mu eksi onu oli üks nendest, kes aitas mul 3 päeva seda proovitööd teha, ma tõesti nagu sel hetkel võtsin ennast kokku, andsin endast maksimumi, andsin kõik, mis ma suutsin, et see proovitöö hästi teha, siis ma pidin esinema seal neile, esitlema seda, mängima nagu läbi seda rolli, et mina olen projektijuht ja siis kliendil esitan mingisugust projekti ja kuna ma olin piisavalt palju esinenud sellel ajal inimestega suhelnud, siis mul tuli see jumala hästi välja. Muidugi nad andsid täiega mingi kriitikat tagasi, aga see oli kõik väga teretulnud ja ma saingi selle võimaluse, et hea küll, tule meile tööle. Isegi mitte praktikale, kui alguses, et me võtame su kohe tööle, junior analüütikuna hakkad pihta ja võtsid me oma tiiva alla ja hakkasid mind esimest päevast peale õpetama ja toetama. Kui sa läheksid tagasi ülikooli nüüd päevapealt, siis kas oleks ka midagi IT-valdkonnast või mõtled sa midagi uut ja huvitavat? Selles mõttes, et nagu täna mul on hea meel, et elus on kõik läinud täpselt nii, nagu ta läinud on, aga ma läks kindlalt läks IT-d õppima ja või äri IT-d, ma arvan, ma läks äri IT-d õppima. Siuke natuke põnevam annab äripoolt ka juurde. Sest ma ei ole nagu arendaja, selles mõttes, et nagu täiesti kindlalt arendamine ei ole mulle, ma ei tahagi nagu arendada täiesti, aga nagu IT-s on nii palju muud ka, mida teha, nagu et aidata arendajatel neid projekte kokku panna või suhelda kliendiga ja kõike muud, et kui sa nüüd saavutasid selle koha Helmeses, mida sa mõnes mõttes seadsid justkui sel hetkel eesmärgiks, siis mis tundeid see tekitas ja kuidas sealt elu edasi läks, kas see oli selline, nagu sa unistasid võib-olla alguses? Põhimõtteliselt küll, ega ma ei osanud midagi otseselt unistada, nagu mul ei olnud seda täpselt, milline see saab olema, aga jaa, nagu täiesti jälle andsin endast nagu kõik, et esimest korda elus võtsin ennast päriselt kokku ja nägin vaeva, et ei teinud poolega, nagu ma kõike muud tegin alati nagu poolkõva asjaga, et nüüd ma tegin täiega ja oli küll jah. Et väga-väga raske oli, et ühtepidi üks asi, mis ma tegin seal nagu valesti, oli see, et võib-olla eriti noored ka, kes lähevad kuskile esimesele tööle või saavad nagu selle, ongi, et lahe mingi kas või reklaamagentuuri või kuhu iganes minu selle reklaami ülikooli mõttes.
siis tahetakse nagu kohe täiega maksimum endast anda ja hästi palju õppida ja mina võtsin kogu aeg uusi väljakutseid peale ja selle 3 aasta jooksul ma ei jätnud endale kordagi hetke, kus ma näiteks kas või mina ei tea, 1 kvartali, 3 kuud või 4 kuud oleks nagu sellisel mitte tohutus kasvus, et okei, ma sain mingi asja selgeks, las ma natukese aega teen seda asja praegu. Et nii kui ma nagu sain millestki aru või mingi asja selgeks, ma võtsin kohe nagu mingi uue ja suurema, raskema asja peale. Ja selles mõttes see oli nagu väga raske, et ma olin kogu aeg nagu nina peaaegu vajus vee alla. Aga siis ikka keegi võttis mu käest kinni, aitas nagu natuke seal üles. Aga muidu see oli imelised 3 aastat. Aga miks ma sealt nagu ära tulin, see on ometi pikk küsimus, seda ei küsinud, aga lihtsalt nagu elu, kõik asjad jooksid kokku tol hetkel, aga töö oli super. Kui ma peaks palgatööle praegu tagasi minema, ma läheks esimese asjana kindlasti Helmesesse. Aga kuidas võib-olla sealt nii-öelda võtta noore jaoks nagu seda, et alati on ju hea jääda sinna turvaliselt, okei, ma nüüd oskan seda, siis ma teen seda, et sa nagu võtad selle julguse kokku ja lähed ja küsid või siis kuidas sa nagu jõuad selleni, et ma saan nüüd uue väljakutse? No minu puhul jah, ma ise küsisin või ma nagu andsin kogu aeg nagu mõista, et jaa, ma olen valmis vastutama. Mida nagu tööl otsitakse, on hästi võib-olla ka nagu sihukestel nagu juhtidel, projektijuhtidel, kui seda tiimi juhiks saada, või on see vastutuse võtmine on metsikult nagu oluline ja ma arvan ka nagu tiimijuhtidele on väga hea näha inimesi, kes võtab vastutust, et ma võtsin alati vastutust hästi palju, võib-olla liiga palju, aga kui midagi juhtus, kui keegi saatis ka mingi klient saatis mingi e-maili sisse või midagi, mis võib-olla on minuga seotud, siis ma tihti peale võtsin, et kuule, ma vastan sellele, ma võtan selle enda peale või et selliseid nagu väikseid asju tegin ja kui oli ka nagu tiimijuht võib-olla küsis, ma ei tea, no mingi võib-olla mingi loll näide, aga et ma ei saa homme tulla kontorisse, mul on mingi pereasi, et kes võiks tiimi miitingut läbi pidada, siis ma võin teha, kui vaja on. Aga loomulikult tasub nagu ruumi tunnetada ka, et kuidagi, et kas sa tegelikult oled valmiks või mis ma tahan öelda, on see, et sa ei ole kunagi millekski valmis, aga sa pead nagu veits tunnetama, et kas see on midagi sellist, kui sa võtaksid, läheb kindlat pekki või see on siuke 50-50, et kui on nagu 50-50, siis kindlat proovi. Kui sa tunned, et nagu 99% see ei tule mul välja, siis võib-olla nagu ära veel võtta seda vastutust. Et see oli see, mida nagu mina tegin. Ja siis, kui küsiti minu käest, et okei, kuule Mihkel, et me näeme, et sa nagu tahad asju teha, meil on üks siuke väike nagu kõrvalprojekt, mida keegi võiks vedada, et kas oleksid valmis võtma, siis ma ütlesin alati jaa põhimõtteliselt. Selle aja jooksul, nagu me alguses välja kuulutasime, käisid sa ka Vietnamis, nii-öelda elasid seal, tegid sealt ka tööd. Täna kõik räägivad sellest, kuna saab ju kodukontoris tööd teha, et ma kindlasti lähen kas või kuuks ajaks või kas või nädalaks välismaale kodukontorit tegema või mida iganes niimoodi reisima. Kuidas sa selleni jõudsid või mis seal nii-öelda need mõtted olid, et ma nüüd lähen ja veel nii kaugele? See oli jälle nii huvitav asi, me olime mu endise elukaaslasega rääkinud päris pikalt ja jällegi üles kirjutanud oma unistus, et me tahaksime soojalt maalt töötada, me tahaksime soojal maal elada. Jälle panime selle kuskile kirja, unistasime sellest ja kui ma läksin Helmesesse, siis põhimõtteliselt 2. nädalal vist oli tiimimiiting ja tiimijuht ütles, et Mihkel, me olegi sulle veel rääkinud, me siin tiimiga otsustasime, et me tahame talvekontorit teha Vietnamis, et umbes, ma ei tea, 2 kuu pärast lähme, tuled ka või? Ja ma olin lihtsalt nagu umbes eile jälle rääkisime kodus sellest ja kohe. Nii et see oli tänu Helmesele, see oli nende idee ja plaan oligi teha lihtsalt talvekontorit, et viia tiim nagu kuuks ajaks kuskile soojale maale, et mitte olla siin külmas talves. Ja kuidas see siis, kui lihtne või raske sealt tegelikult nii-öelda tööd oli teha, kui sa oled sikses mõnusas keskkonnas, kus sa tegelikult tahaks hoopis minna avastama kõike ja et siis istuda sinna arvuti taha ja teha seda? Jah, see on hea küsimus. Nagu kuidas seal tööd teha oli nagu tehnilises mõttes, me väga konkreetselt valisime välja nagu linna ja koha täpselt, mis oli piisavalt hea, et kus on nagu head internetiühendus, head kohvikud, piisavalt hea infrastruktuur, et me valisime täpselt sükse linna, kus on nagu hea elada, et nagu normaalselt tavapärast elu elada. Käid poes, käid toidupoes ja kõik see. Aga kuna me olime tiimiga koos ka, siis nagu me töötasime kõik ikkagi ühes koos, nii et see esimesel aastal aitas täiega kaasa, siis me olime 2 kuud vist seal ja mulle tegelikult sobis, üks huvitav asi oligi see, et kuna me pidime nagu töötama oma kliendi ajatsoonis, eriti mina projektijuhin arendajat, tegelikult otseselt mitte, aga mina pidin olema siis kliendile olemas meie tööaegadel, mis olid see Rootsi ajad.
ja see on siis 1 tund nüüd Eestist ees või taga, ma ei mäletagi, vahet ei ole. Siis meie tööaeg algas mingi kell 1 päeval ja kestis siis umbes 9 õhtul. Ja tead, miks see kõige vingem oli või? Kui meie elu Eestis on selline, et me lähme tööle ja anname oma elujõu kõik sellele tööle ära, tuleme koju ja mõtleme, et tahaks oma asju teha, siis Vietnami elu oli selline, et ma ärkasin hommikul üles täpselt sellel kellaajal, kui ma tahtsin, tegin kõigepealt seda, mida ma tahan teha. Ma tahtsin jalutamine, ma tahtsin ujumine, ma tahtsin raamatut lugeda, võib-olla ma tahtsin oma mingi äpi mõtteid teha, kuskil avastada, poes käia, ma sain teha nagu oma selle värske eluenergiaga seda, mida ma kõige rohkem tahan teha. Ja siis kell 2 hakkad tööd tegema või kell 1 hakkad tööd tegema ja see oli kõige vingem. Et see nii-öelda tajusid ära, mis on sinu need aktiivsed tunnid ja samal ajal said ise alguses energiat koguda. Jep, ja tööjaks kuidagi jäi ikka nagu energiat pärast seda üle, sest need asjad, mida me ise tahame teha, nad tihtipeale võib-olla annavad ka meile energiat, kui võtavad ära. Kõlab väga mõnusalt. Jaa, tahaks täiega minna. Aga tulles veel tagasi õppimise juurde sinna ülikooli, gümnaasiumi aega, öeldakse ikka, miks ma seda õpin, et mul ei ole seda vaja. Siis tagasi vaadates, mis on see üks asi näiteks, mille üle sa selles mõttes uhke oled, et mis on sulle siiani kasuks tulnud? On see siis mingi matemaatiline valem või mis iganes? Koolist. Esinemine, kooliteater. Kõige rohkem andis see mulle kaasa. See on jälle üks asi, mis aitas mul olla nagu siuke elav ja ma sain aru, et mulle meeldib see esinemine ja mulle meeldib jutustada, et see kõik andis sellele hästi palju jõudu kaasa. Et mida ma kahetsen on see, et ma ei õppinud üldse nagu matat või nagu ma üldse ei õppinud nagu neid aineid, et tegelikult kuidagi see matemaatika ja nende asjade õppimine aitab ajul areneda täiega ja sa oskad nagu lahendada probleeme. Matemaatika õpetab probleeme lahendama. Ma täiega kahetsen, et ma matat üldse ei õppinud. Et nagu seda nagu otseselt mingit valemeid, nagu kuidas arvutada mingit kiirust või midagi on. Tegelikult seda ei ole kunagi nagu vaja, aga mingites hetkedes ma olen tundnud oma elus, et kurat, mingi paar korda on, et kurat, ma oleks võinud seda koolis õppida korralikult. Et see on nagu see kahetsus, aga jah, teater on kindlasti see, millest ma kõige tänulikum, et minu klassijuhataja ja üks tore teine tädi panid mind seda tegema. Aga näiteks, mis oli su lemmikõppeaine? Ühiskonna ja ajalooõpetaja oli mu lemmikõpetaja, sest tema nagu ta õpetas meile täpselt nagu ajalugu, õpetas neid fakte, aga samal ajal ta õpetas meid nagu tegema järeldusi. See on elus ja tänapäeva ühiskonnas ma näen, järelduste tegemine on nii puudulik oskus, ehk me saame infot peale ja me võtame selle info ja nii ongi või, et me ei suuda nagu kriitiliselt hinnata informatsiooni, vaadata, kus see pärit on, kõrvutada informatsiooni ja me ei suuda üldse nagu lugeda asju, mis meile ei meeldi. Nagu kui ma tahaks midagi noortele nagu kaasa anda, siis kõige rohkem mina üldse täna nagu seisan selle eest või tunnen, et see minu jaoks oluline, et me õpiksime nagu lugema asju, millega me võib-olla nõus ei ole, et näha seda teist seisupoolt ja ma arvan, et see ajaloo ühiskonna õpetaja kuidagi andis ka seda kaasa, et ta nagu kogu aeg rääkis, et te peate ise mõtlema, aga ise mõtlemine ei ole see, et ma loen mingi asja, mis mulle meeldib, ma mõtlen ise, ma olen sellega nõus, vaid ise mõtlemine on see, et ma loen midagi, millega ma olen nõus, ma leian mingeid asju, vastuargumente, seda kuidagi, ma tunnen, et see on tänu sellele ajalõpetajale. Väga mõnus, kui ta paneb nii-öelda mõtlema, et see ei ole lihtsalt nagu, jah, kindlasti on niimoodi alati olnud. Võib-olla üks koht, kus kindlasti minnakse alati järeldusi tegema, ehk siis ma hüppan nüüd tagasi eelmise aasta augustisse, ma arvaks, Camino tee juurde. Ehk siis kuidas sa, kui sa olid Helmesest ära, siis sa vist olid juba Helmesest ära tulnud või tulemas varsti peale seda tulemas. Just. Kuidas sa jõudsid selleni, et minna üksinda jalutama 300 kilomeetrit ja mis järeldusi võib-olla sa seal ka tegid? See oli üks kõige raskemaid perioode mu elus, oli just enne seda Caminot, sellepärast, et minu suhe oli sel hetkel põhimõtteliselt kokku varisenud ja ma olin inimesena nagu kokku varisemas ja jällegi see on nagu väga pikk lugu, siis kuidagi lühidalt kokku võtta, et kõik asjad mu elus, nagu kõik aspektid, nii töö, täitsa pekkis meeskond, minu suhe, mina ise, need asjad üldse ei läinud enam kokku, nad kõik rebisid eri suundades ja mind täiesti lõhki rebisid mu ja ma olin nagu väga sünges kohas, muutusin apaatseks, täiesti mul tekkis mul esimest korda väga tugevad ärevushood, kus ma läksin hommikul tööle ja ma vaatasin ekraani
ma tunnen, et ma ei saa keskenduda, süda peksab, silme eest nagu ma ei mäleta, läks kirjuks, ma ei saa lugeda, ma olin mingi tund aega lihtsalt arvuti taga mitte midagi suutnud teha. Et ma olin nagu nii raskes kohas oma elus ja ainuke mõte põhimõtteliselt mul sel hetkel oli see, et ma tahan põgeneda. Ma tahan nagu põgeneda selle reaalsuse eest, mida mõnikord ongi vaja, et nagu ma ei tahtnud tegeleda, ma oleks võinud nagu nii palju asju muidugi paremini teha, et see olukord poleks kätte jõudnud, aga see stress ja võib-olla nagu noored, ma tunnen ka, et täna kuidagi tunnetavad see stressi kuidagi eriti palju, ma ei tea, kust see tuleb, võib-olla sotsiaalmeediast, et ma arvan, et paljud nagu tunnevad seda tunnet, nad tahavad põgeneda, et nad ei handle ära seda kooli, seda mingit sotsiaalelu, ülikooli, kõiki need valikud, ma pean tegema valikud eluks ära. Ja mul olid nagu teised mured, aga see põgenemise tunne on meil võib-olla kõikidel tihti sarnane. Ja siis ma lihtsalt ei suutnud mitte millegagi hakkama saada ja siis ma olin kuulnud Camino teest päris palju ja see lihtsalt ühes saates keegi rääkis sellest, ma tundsingi, et ma pean lihtsalt põgenema ja see tundus ideaalne koht, kuhu põgeneda. Ja ma ütlesingi, võtsin puhkuse, 3 nädalat võtsin puhkust, läksin 15 päevaks ära, tegin mingeid muid asju ka. Ja elukaaslane sai ka nagu aru, et see asi ei toimi meil nii või naa, et mine ja nagu leia mingit selgust iseendast ja ma ei seadnud otseselt eesmärke seal, et ma lihtsalt pidingi eemale saama kõigest ja siis ma mäletan, et kui ma seal kõndisin kohe, kui ma jõudsin Hispaaniasse, nagu see koorem langes õlult, sest ma olin nii-öelda igalt poolt saanud ka loa seal olla mõnes mõttes, et nagu töölt on puhkus, ma ei pea töö peale mõtlema, elukaaslane ütles ka, et muidugi mine ära, me ei suhtlenud paar nädalat, et ma sain olla täiesti vaba, täiesti mina ise ja lihtsalt üle pika aja, ma ei olnud kuskil üksi üle aastaid, kuskil üksi midagi teinud ka, mulle tegelikult meeldib aegalt üksi olla. Ja siis lõpuks, kui ma sinna rajalegi jõudsin, siis mäletan nagu 3. päeval hakkas selline huvitav asi juhtuma, et ma hakkasin kuulma oma sisehäält. Et ma olin aastaid nagu surunud ratsionaalsuse ja loogikaga kõiki nagu oma mõtteid alla, ka nagu suhte mõttes ja töö mõttes, et ma kogu aeg otsin nagu ratsionaalseid põhimõtteliselt, ei paberi peal kõik näeb hea välja, ma ei saa loobuda, ma ei saa teha mingeid suuri muudatusi elus, sest nagu paberi peal kõik on nagu justkui hästi. Ja siis ma hakkasin jälle kuulma seda väikest sisehäält, mida ma olin aastaid puuri pannud ja siis see lihtsalt ütles seal 3. päeval vist ütles suvaliselt, keset metsa kõnnin, siis ütlen ka häälega. Aga ma ei taha oma päevasid enam niimoodi veeta, nagu ma veedan. Ja see panigi nagu alguse sellele, et põhimõtteliselt kui ma sealt nagu tagasi tulin, siis nagu samal päeval põhimõtteliselt me elukaaslasega otsustasime, et meie teed lähevad laiali ja tööl andsin ka lahkumisavalduse sisse, sest mul oli lihtsalt vaja pausi kõigest. Kuidas see tunne peale seda võib-olla, kui sa juba 3. päeval tegelikult nägid, sul oli veel pikk tee ees minna, kas see oli mingi vabanemine või nägid sa siis veel mingisuguseid võimalusi, et okei, see ongi, nüüd ma suudan veel mingeid asju välja mõelda, et mis need tunded olid? Minu jaoks see oli hästi suur vaimupuhkus ja enese hääle leidmine uuesti, ma isegi üldse ei mõelnud sellele, et mis saab edasi, et minul oli vaja nagu täiesti maandada ennast nagu välja lasta ja ma tundsin elurõõmu jälle, et võib-olla see suurim ka nagu see tunne, sest tegelikult ma teadsin, mis ma pean tegema suhte, töö ja kõigega, nagu ma läksin sinna julgust koguma lihtsalt see ära teha, sest ma teadsin, me teame alati, mis me tegema peame, me teame seda oma alad, me lihtsalt ei julge teha neid asju, et ma läksin julgust sinna koguma ja selles mõttes see oli julgus ja ma ikkagi sealt mõnes mõttes nagu sain nagu huvitaval kombel nagu kuidagi ma sain selle mõtte, et elu tegelikult saab täiega ilus ja rõõmus olla ja särav olla, et me peame lihtsalt julgeid otsuseid tegema. Kui sa tulid tagasi ja tegid oma julged otsused ära, siis kui säravaks või mõnusaks see reaalselt muutus? Ma mäletan viimast päeva tööl, kui oligi see, et eelmisel päeval asjad kõik juba ära antud ja siuke nagu formaalsus ja kallid ja koogid ja kringlid ja siuke nagu ei tore ja nagu vaba oli. Ja fun ja ütlen kalli kõikidele ja siuke nagu lihtsalt nii tore ja lõbus on kuidagi lihtne olla, kui ma jõudsin koju, panin seljakoti maha ja niimoodi hittis ärevushoog sisse, täiesti lõpp. Et kuidagi korra lõi sisse, et nagu kõik on nüüd teistmoodi. Et midagi ei ole enam nii, nagu viimased 7 aastat on olnud. Ja tegelikult ikkagi ma arvan niimoodi peaaegu pool aastat
läks mul aega, et tegelikult nagu see protsess läbi teha, leinaprotsess, nii töö kui endise elukaaslasega, uuesti see enese leidmine, ma tegin päris mitte palju erinevaid mingeid praktikaid, mõned korrad vabastavat hingamist, mis aitas mingitest pingetest nagu lahti saada, et selles mõttes see on niimoodi, et tegin otsused ära ja nagu plaksti, kohe olen vaba, aga see tegin otsus ära, andis võimaluse nagu hakata tegelema sellega, et ennast vabastada. Ja kuidas sa siis pool aastat hiljem jõudsid nüüd oma nii-öelda vennaga siis selle Bylance äpi lansseerimiseni? Mis see protsess seal näiteks sellega vahepeal oli? See idee tuli mul 4-5 aastat tagasi. Mingi 4 aastat tagasi ma hakkasin otsast nagu pihta, üldse mitte vennaga, vaid paari teise inimesega. Siis need teised inimesed kadusid kuidagi ära, siis ma kogu aeg nagu nokitsesin selle idee kallal ja siis mingi 2 aastat tagasi vend oli jõudnud nagu arendamises ka nagu, ta läks õppima, seda alguses ma üldse ei tulnud tema pealegi, sest siis ta on veel seda õppinud, aga nüüd ta on hullult arendaja. Siis kuidagi tema võtsin punti, hakkasime temaga koos seda hoopiski tegema, sest nagu ma olen alati unistanud, jälle ma olen unistanud ja ma olen seda kuskil üles kirjutanud oma 100 eesmärgi nimekirja, et teha oma vendadega midagi ägedat koos, mis on riski business, on ju, pere ja sõpradega teha, aga samal ajal nagu ma olen piisavalt palju oma egoga tegelenud, et ma suudan nagu ego vahepeal kõrvale panna, kellega veel teha ägedad asju, kui mitte perega, tegelikult. Siis vend hakkas seda asja arendama mul ja tegelikult tema 2 aastat lihtsalt arendas ja mina aeg-ajalt nagu lihtsalt kuidagi, olin ka pildis, et tema pani hullu lihtsalt 2 aastat ja siis jaanuaris oligi niimoodi, et see asi nagu nägi nii piisavalt hea välja juba, et kuule, aga me peaks tegelikult selle launch ima. Ja mul ju tööd nii vena ei ole, ja midagi ei ole mul ees, et siis nagu võtsime selle asja tõsiselt kätte ja davai, let's go all in. Mida see teekond sulle, nüüd on ju pool aastat juba tehtud ja väljas oldud, mida see teekond sulle kõige rohkem õpetanud on? Et mul on veel väga palju õppida iseenda energia juhtimises ja ma pean veel õppima olema realistlik enda võimetega, et ma kipun üle hindama, mida me suudame teha nädalaga, kuuga, võib-olla ka poole aastaga ja üldiselt ma alahindan, mida ma suudan teha 5 ja 10-ga, aga nii kaugel ei ole ka ette mõelda, et kindlasti see on õpetanud mulle praegu seda, et ma pean fookust hoidma, et see noorena ma pigem nagu, ma arvan, ma ise ka praegu noor, aga veel nooremana ma arvan, et on ikkagi hea, kui hästi palju katsetada, lihtsalt täiega vaadata, mis sulle meeldib ja tehagi võib-olla palju asju koos, et seal on jälle see mingi peene tasakaal, et nagu tulebki hullu panna, teedki kooli, teedki organisatsioone, võib-olla käidki tööl, noorena kurat töökogemust, see tuleb ka nii palju kasuks, vahet ei ole, on see kohvik või mis iganes suva asi. Aga mida panemaks saad need aastad nagu edasi lähevad, siis hakka nagu ära viskama neid asju kõrvalt, hakka fokusseerima ja hakka täiega fokusseerima, sest tegelikult kui sa lõpuks fokusseerid ainult mingi ühe asja valid välja ja lähed sinna nagu sisse, siis hakkab nagu maagia juhtuma, siis sinu mõttejõud, sinu energia, kõik on nagu ühte kohta fokusseeritud ja ma arvan, et niimoodi suudad nagu väga-väga suuri asju lõpuks teha ja koos tiimiga loomulikult. Ja ma näen, et täna ka ma pean veel ikkagi nagu õppima seda energia aja fokusseerimist ühte kohta. Kas sa näed, et on olnud mõned harjumused sinu elus, näiteks mis on aidanud sul jõuda selleni, et sa suudad kas tiimi juhtida või et sa suudad üldse oma ettevõttega tegeleda, et sa suudad nii-öelda panna fookus, et ma nüüd tegelen ühe asjaga, et mõni harjumus, mis võib-olla mis on aidanud? See on hästi raske tegelikult siiamaani mulle, et mul ei tule väga hästi see ettevõtte juhtimine välja, et see on jumala keeruline, aga see on nagu okei, et ei peagi nagu hästi välja tulema, teed siis halvasti ja proovid paremini teha kogu aeg ja kusjuures ma ei tea, ei ole otseselt tegelikult praegu mingit harjumusi, et kuna ma nagu lasin eelmise aasta sügisel kõigest lahti, siis praegu nüüd ma olen alles selles protsessis, kus ma panen uuesti ennast nagu kokku juppidena ja panen mingit oma rutiini kokku ja praegu mul ei ole väga mingeid harjumusi isegi eriti, et ma olen trennis hakanud rohkem käima ja see kindlasti ei ole mu minevikust tulnud, ma vanasti üldse nagu ei olnud tubli. Nii et mul ei ole head vastus selle küsimusele kahjuks. Väga, ei, aga see on ka väga hea vastus, et ei peagi alati olema mingid mega harjumused. Jaa, ei ole üldse. Tuleme korraks veel selle Camino tee juurde tagasi. Võib-olla meie kuulajad ei tea, mis asi see üldse on. Räägi natuke sellest nii-öelda
põhimõtteliselt. Jaa, Camino tee on siis vist maailma populaarsuse teine palverändurite tee, et esimene on see tee sinna Mekasse ja teine ongi Camino de Santiago de Compostela linna siis, kus siis väidetavalt on üks nendest Jeesuse apostlitest maetud või vähemalt osa tema kehast või midagi sellist ja see on Põhja-Hispaanias üks hästi ilus linn, kus on tohutult suur katedraal, kus all siis äkki on mingisuguse tüübi jääsmed, jumal seda teab, literaali ja siis sinna viivad erinevad palverännakute teed nii Portugalist, Hispaania erinevatest piirkondadest ja see tee, mida mina siis läbisin, nimetatakse Prantsuse teeks, The French Way, mis hakkab sealt Lõuna-Prantsusmaalt ja siis liigub mööda Põhja-Hispaaniat sinna Compostela linna ja eks ajaloolised inimesed läksidki siis sinna oma seda usku kinnitama ja mina ei tea, mida kõike tegema, et see on ikkagi nagu tuhandeid aastaid või mitte tuhandeid, aga nagu ma ei tea, 1000 midagi see hakkas pihta. Et see on ja väga paljudel inimestel ja siis väga religioossetel põhjustel radamelt käivad, aga tänapäeval järjest rohkem inimesed käivad üldiselt seal mingisuguste suurte valudega tegelemas, kaotuse valu, leinavalu, kõik sellised teemad, iseenda leidmine, eks ole, klassikaline nagu ka mina, et sa oled nii suures pahuks siis, et iseenda ja maailmaga, et lihtsalt pead minema ennast leidma kuskile. Ja see on nagu suurepärane koht, sest see on hästi turvaline. Ma nüüd see üks maailma turvalisemaid matkaradasid, kuna seal on tegelikult hästi palju inimesi, kõik need rajad ongi loodud selle jaoks, et need inimesed saaksid seal nagu käia. Tutvud toredate inimestega seal ja seal on mingi, on küll mingi veider aurat. Ma ei ole selles väga spirituaalne inimene, aga seal kuidagi nagu asjad hakkavad ikka juhtuma. Kas see vastas su küsimus? Tahad veel midagi teada selle kohta? Jaa, räägime pikkusest ka. Me teame, et sina kõndisid 302 kilomeetrit. Tead, mis kõndisin 330 lõpuks. Võib-olla oli 302 ka. Need pikkused on erinevad, saab neid erinevad radasid valida. See Prantsuse tee siis kokku on vist 700 kilomeetrit midagi ja kuna mul lihtsalt, ma olin sel hetkel tööl veel ja minu see puhkus kestis 3 nädalat ainult, siis mul oli nagu 2 nädalat aega seal matkata ja mina tegin niimoodi, et ma alustasin siis peaaegu algusest, kõndisingi mingi 150 kilomeetrit midagi, siis võtsin bussi ja sõitsin ühte punkti, kus siis kõndida viimased 100 kilomeetrit sinna lõppu välja, sest ma tahtsin ikkagi sinna lõpp-punkti ka jõuda, ma tahtsin seda kogemust tunda ja seal tulid pisarad silma ka sinna lõppu jõudes mul ikka, et see oli nagu võimas, et jah, mingi iga päev niimoodi 20 paar kilomeetrit, 22-25 kilti päevas ja lõpuks nagu jalad harjusid nii ära, et oleks võinud panna, tahaks seda täispikalt igatahes läbi teha kindlasti. Ja see kõndimine võttis ka aega siis 2 nädalat? 13 päeva läks mul aega, et kõndida nagu kokku siis koos mingi linnas jalutamiste ja asjadega mingi 330 kilti. Väga tuus. Igapäevased harjumused. Kas sul on midagi näiteks sellist, et sa hommikul ärkad, jood tassi külma vett, lähed külma duši alla, õhtu lõpetad kuidagi? Ei ole. Ma enam ei taha endale öelda, et ma olen halb harjumustega, et ma olen seda nii palju kinnitanud endale, terve elu, et ma olen nii halb harjumustega ja olengi siis eelnevalt olnud, et ma olen küll teinud erinevaid asju ja ma olen olnud peaaegu selles 5 AM klaabis mingi lühikese aja ja Katsiga koos, kellega ma saadet oleme teinud, temaga me oleme olnud niimoodi, helistame hommikul kell 5, ärkasid üles, lähme teeme oma rutiine nüüd ja küll mul on olnud mingid perioodid, kus ma loen iga õhtu lühikesed nagu, aga need alati nagu kuidagi vajuvad ära, kaovad ära ja üldiselt, kui ma keskmist vaadata, siis tegelikult mul ei ole üldse mingeid harjumusi ja rutiine, ma olen mõnes mõttes nagu suht kaootiline. Ja ma õpingi kuidagi praegu sellega nagu leppima, ma ei suru enam endale nagu väga rutiine peale, sest ma olen seda nii palju teinud endale erinevatel perioodidel ja see on nii palju energiat, ma ei tea, elutahet ära võtnud, et ma ei suru ennast, aga samal ajal ma tunnen, et teatud rutiinides olles ka Helmes, sest mul ikkagi siis oli päris tugev siuke unerutiin ja vahepeal oli siuke trennirutiin parem, need aitavad mul paremini toimida. Küsimus on see, et kuidas ikkagi nüüd täpselt kätte saada, et mis rutiinid mulle sobivad.
ja hetkel mul ei ole põhimõtteliselt mitte ühtegi rutiini peale hammaste pesemise, mida ma teen küll iga hommik iga õhtu. Aga kui öelda näiteks, et räägi 2 lausega, mis on sul mille üle sa kõige uhkem oled ja mis on see, mille nii-öelda läbipõrumine kõige suurem oli, siis mis need 2 lauset oleksid? Kõige uhkem ma olen selle üle, et ma suutsin sinna Helmesesse saada ja ma suutsin seal 3 aastaga ennast peaaegu seenior-analüütikuks töötada. Selle on ma kõige üle, mis see küsimuse teine pool oli? Läbipõrumine. Milline kõige suurem läbipõrumine olnud? Kindlasti oligi see kõige suurem, oligi siis kui mu suhe, elu, podcast, startup, tahtsin kõiki neid asju korraga teha ja kõik plahvatas. Et siis ma nii-öelda ikkagi nagu täiesti põlesin läbi ja põrusin läbi. Me oleme mõelnud lõppu siis 3 küsimust ka, mis läheb meie selle aasta teemaga kokku. Esimene kõlab neist nii. Mida teed täna, et maailma paremaks muuta? Balance äppi teen, ma arvan, see on üks asi ja teine on täitsa pekis saade, et ma alguses oli nagu raske nagu uskuda, võtta omaks võib-olla võtta seda tunnustust võib-olla vastu, et kui inimesed kirjutavad, et tõesti see nagu tegi neid rõõmsamaks või see tegi neid õnnelikumaks või see aitas neil mingist murest üle saada või no ma ei tea, mõni on tõesti öelnud, et muutis nagu elu umbes, et ma nagu nii tõsiselt seda nüüd ei võta, aga see tekitab küll metsikult hea tunde. Siis teiseks on need, kes on täna sinu suurim eeskuju? Mul on hästi palju eeskujusid ja mul vist suurimat eeskuju ei ole, et on nii podcasti valdkonnas umbes Joe Rogan või Tim Ferris ja Kats on mulle väga paljudes asjades suur eeskuju, väga paljudes asjades üldse mitte, vastupidi, aga jah, Katsis väga palju imelist ja ma ei oskagi öelda, hetkel näiteks väga kogen armastust ja tänulikkust Illimar Pildi ja Kadri Valsbergi poolt, et nemad on inimesed, keda ma väga vaatan alt üles sellepärast, kuidas nad suudavad nagu pere kasvatada ja samal ajal elada ja väga raskeid teemasid nagu kahekesi partneritena lahendada, et nemad inspireerivad mind. Ja viimaseks küsimuseks on siis, mida soovitaksid noortel kas siis kuulata, lugeda, vaadata, et nad saavutaksid enda unistused? No ma ei tea, mis need unistused on, nii et ma ei oska soovitada, mis see nende unistustele kaasa aitab, aga kindlasti soovitan lugeda ja YouTube'is vaadata huvitavaid videosid ja võib-olla kui üks raamatu soovitus oleks, siis tõesti üks kõige vingemaid huvitavaid raamatuid, mida ma lugenud olen, on see Sapiens Yuval Noah Harari või kuidas ta nimi öeldigi, et see on üks väga huvitav raamat, mis paneb veits nagu laiemalt mõtlema ja annab sulle nagu aru saama, miks me oleme üldse täna sellises maailmas, kus me oleme, kuidas me siia jõudnud oleme ja võib-olla, kui sa natuke sa saad paremini aru, miks mingid asjad maailmas, kuidas nad töötavad ja nagu näed mingit laiemat pilti, siis see aitab võib-olla igaks asjaks kaasa. Ja muidugi kuulata ka Täitsa Pekis podcasti. Oi, kindlasti, ja enda promo tuleb ikka teha muidugi, seda tasub kuulata. Muidugi. Aga üli meeldiv oli sinuga jutustada siin. Aitäh, et sa tulid. Ja aitäh ka kõigile kuulajatele. Kui meeldis, siis saab kuulata meie järgmisi podcasti osasid siis iga neljapäev. Ja muidugi tasub meid jälgida nii meid kui ka siis saatekülalisi sotsiaalmeedias. Aitäh! Aitäh! Aitäh!